Sekarang ya kalian berdua mandi, siap-siap nih balai desa, periksa gigi ya, ya. Nurut anaknya ya. Nggak mau. Saya nggak udah. Ayo kabur gede, ah, lawan mama kayak mening, ah. Ayo mandi buruan. Ah. Ya, ya. Gini gua nyungsep begini. Nggak lihat, nggak kelihatan. Udah, aduh, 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 aduh. Bangun, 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 bangun. Bangkunya nggak ngapa-ngapa kan? Bangkunya, Sakit dia ya. Sakit, sakit. Aduh, ya ya apaan sih orang lagi sakit gigi nih ditambahin lagi diserodok segala. Aduh, aduh, sakit. Bukan, bukan. Bukan. Ya, ini sakit gigi. Nggak ngapa-ngapa. Aduh, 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 aduh. Ya, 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 ya. Apaan sih? Ya, ya, yang paling ganteng. Ya, ya, mohon maaf. Ini tadi ya tergesa-gesa, terbirit-birit, terburu-buru. Bibinku sayang, asal tahu aja, ini ada berita yang sangat melenting banget, yang penting banget, yang sangat bagus. Hah? Agus? Kenapa si Agus ya, ya? Bukan si Agus, si Benjol. Agus. Si Agus nih, bisul di hidung. Iya, Agus ngapa? Bodoh amat. Ah, kalau ngomong orang ke Bandung, ini ke Bogor. Kuping jangan rapat-rapat amat, apa sayangku? Megarin dikit, supaya laki dengeran kalau ngomong. Maksudnya nih, ini ada berita bagus. Bagus. Berita bagus? Bodoh amat. Dari tadi kayak ngomong, aduh, nggak usah teriak-teriak dah. Orang ke Bogor, ini ke Bandung ngomongnya. Dengerin nih. Ih, dengerin nih, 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 nih. Kedekatan lagi kali ya. Dekat nempel. Nih, dengerin ya. Nih, nih. Halo, cek, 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 sound system cek. Nih, nih. Ada berita bagus di balai desa nanti ada pemeriksaan gigi. Gigi. Aduh, nggak usah teriak-teriak begitu. Bibin tuh nggak bolot denger. Au, amat ah. Mulut gua udah mangap begini ntar kagak denger lagi. Terus gua teriak. Iya, iya. Jadi ada pemeriksaan gigi di balai desa. Alhamdulillah bini gua denger. Bagus gua ngomong teriak-teriak. Alhamdulillah. Apa sih? Ya, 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 ya. Yang mana? Yang mana yang sakit? Yang mana? Yang mana? Ih, sakit gigi ditepuk-tepuk lagi. Yang mana? Emang ada nyamuk apa? Maaf, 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 maaf. Aduh. Mana yang sakit sih emang? Ini sakit. Oh, yang sakit ini. Aduh, aduh, aduh. Iya, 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 iya. Aduh. Ah, gigi gue sakit banget sih. Gimana ya? Supaya besok gue kagak usah ikut pemeriksaan gigi. Gue ada ide. Entar malam gue mandi air dingin, besok pagi gue meriang, terus gue demam, gak jadi diperiksa deh. Emang dasar pinter ya otak gue, cerdas. Pokoknya tanpa kecuali ya, biar kata si Memet juga tarik aja, suruh periksa giginya tuh ya. Tenang Pak Ustadz, kalau ada Mak Jamping, si Memet pasti mau ikut pemeriksaan. Kalau dia nggak mau, ngeng, aye giring Pak Ustadz. Cakep, cakep, bagus. Jadi udah sip ya buat besok ya. Aman Pak Ustadz, pokoknya semuanya bisa dikendalikan. Bagus ya. Ingat harus sigap. Siap. Yaudah gue pamit dulu ya. Iya. Yo, assalamualaikum. Salam. Salam. Kan? Katanya sigap. Lu juga ngapain loncat sono? Hah? Kaget Pak Ustadz. Aman nggak? Lele saya yang nggak aman, Ustadz. Udah anggap aja itu lele penyet, penyet. Lele penyet ya. Assalamualaikum. Salam. Punya lu nggak apa-apa Bang? Ya, lu pakai nanya lagi. Ya, sakit lah. Sep, mumpung Mama masih tidur, kita cabut sekarang juga. Ayo buruan. Pakai motor? Iyalah. Kan motornya rusak abis nabrak garis kembang. Iya juga ya, buset dah tuh ibu-ibu. Tuh ibu-ibu kayak batu kali ya. Ah, bodo amat dah. Kalau perlu kita jalan kaki, pokoknya gua kagak mau ikut pemeriksaan gigi. Ya, Yaudah deh, bawa-bawa tuh. Arep kabur ngendi kowe, ha? Bodo amat, Memet kagak mau ikut pemeriksaan gigi. Ya Allah, Memet. Heh, jangan bikin malu mama ke ya. Cuma pemeriksaan gigi doang, nggak berani kayak gue. Jangan ngisin-ngisin banget ya. Ayo. Pokoknya malam ini mama ke jagain tidur kalian. Nah, Aduh, Mama ke, nggak Ayo, mau, Mama ke, nggak mau. masuk, Aduh, kuat banget masuk, itu. Aduh, aduh, aduh. Sep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustadz. Duh, gimana dagang lancar? Alhamdulillah lancar. Oh ya, ada apa Pak Ustadz? Mau beli kue saya? Pertanyaan bagus nih. Memang pesen kue buat besok ya di balai desa. Tahu nggak buat siapa? Buat dokter. Oh iya, alhamdulillah. Jangan lupa tuh bikin yang enak. Pasti Pak Ustadz. Biar tuh dokter ketagihan. Oh iya, sama jangan lupa besok sekalian periksa gigi ya. Mumpung ada dokter tuh. Iya Pak Ustadz. Ya udah, hati-hati deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa ya besok. Iya Pak Ustadz. Seger banget dah ah, mandi malam-malam. Habis itu gua mau pura-pura meriang, gua mau pura-pura demam supaya besok gua kagak ikut pemeriksaan gigi. Aduh, dingin, aduh. Ini tuh polela. Masa lu takut sama polela? Gue sih udah apa dari potongan badannya. Ih, Pak Ustadz kok jadi ngeledekin potongan aja sih? Emang begitu gimana dong? Bukan yang ngeledek. Ya kalau yang namanya takut sama setan kan lu apal ayat kursi, apal nggak? Bacain aja, insya Allah tuh setan ngabur. Masya Allah, Polela. Ona pikir Polela itu hantu. Lah emang gua kenapa? Tuh mukanya. Lagian lu ngapain muka lu hijau begitu kayak butuh hijau? Muka gua hijau. Bucuk. Wow, dia bener ini. Kagak salah lagi. Ini handuk yang dari Amerika. Bikin muka gua begini. Gara-gara lu, muka gua jadi begini. Gara-gara handuk lu bilang dari Amerika. Amerika mana? Aduh, sakit gigi dah. Apaan sih ayah? Sakit gigi. Anggap aja laki lu tukang bubur. Istri abang yang paling cantik banget. Yaya udah bikinin bubui bulan. Masih anget. Nggak mau. Sakit gigi, nggak bisa makan bubur. Oh, kalau begini caranya bagaimana mau sembuh? Mangap yang gede dikit. Nggak mau, nggak. Mangap dikit, mangap. Lagi. Aduh, sakit ini. Aduh, sakit. Indah! Iya, maaf ya, sengaja. Habisnya sih orang nggak mau makan dipaksa suruh makan. Kualat kan tuh Yaya. Oh, aduh, mek. Ada. Mamanya masih tidur nih. Yang satu gua kabur nih. Sep. Weh. Ini nih, biar kita kagak usah ikutan periksa di balai desa. Ayo buruan. 1, 2, 3. Blagedes, Memet Asep. Emang mamake orang duwe utek apa ya? Mamake punya akal lah. Jilat kaki nih. Blagedes. Memet Asep. Sekarang ya kalian berdua mandi, siap-siap nih balai desa, periksa gigi ya, ya. Nurut mamake ya? Nggak mau. Saya nggak mau. Kabur gede, lawan mama kayak mending, Ayo mandi buruan. Lawan mama. Jalannya gimana nih? Terus. Ya udah, Ayo yuk. buruan, mandi. Bareng-bareng yuk. Tuh. Bang enak. Polela nggak ikut pemeriksaan gigi juga? Iya Polela, ikut saja. Apaan sih? Emangnya gue sakit gigi apa? Gue sakit yang lain nih, lihat nih, pening. Beneran, Pok? Lagi nggak sakit gigi? Lu bagaimana sih? Udah dibilangin gue tuh kagak sakit gigi, lu jangan pernah maksa gue ke dokter gigi. Polela, jangan suka bohong, seperti Sherly. Maksudnya jangan suka bohong, Polela. Ah, iya, Polela pasti bohong tuh. Polela takut kan diperiksa giginya. Enak aja siapa yang takut. Gua tuh tiap hari sikat gigi 10 kali, tahu nggak? Kalau gitu, ya sudah, ayo kita periksa saja. Ayo, Pok. Ayo, Pok. Gua nggak mau. Lu jangan paksa gua. Gua nggak sakit. Gua nggak sakit. Aduh. Nah, sekarang lo data dulu tuh yang ada, ya.